Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel ini. Kali ini aku coba mancing di salah satu sudut Lampung makan. Dan perjuangannya seperti ini lumayan. Karena 2 hari nggak mau makan, nggak tahu apakah antisipasi kayak makanannya bukan yang kurang pas. Dari yang keempat tidak mau makan sama sekali dan tetap aku atur terus sampai ini. Dan ini hari ketiga. Coba mancing di sini dan alhamdulillah ada hasilnya. Nah, ya, selamat menyaksikan, mudah-mudahan bisa menikmati ya. Sebenarnya ini strike ketiga ini lor, karena yang 2 ekor yang besar-besar ketiga sama kamera. Karena tadi aku masih sedikit pesimis mau makan nggak 3 ekor udah naik dulu. Selamat menyaksikan, mudah-mudahan bisa dinikmati. Oke. Salam daldi semangat seterusnya. Main size-nya mas bro. Itu yang di pojok sana itu sampai hitam mas bro. Ini latok itu. Ini berapa hari ini aku coba hambur-hambur lumut biar mau makan dia.
lumayan mas bro, sudah 5 ekor. Besar. Lumayan mas bro. Mau pindah spot malah strike lur. Kalau lumayan lur, ukurannya lur. Ukurannya lumayan. Tuh. Oh. Wih. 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 Awan terus. Kecil tapi awan terus bro. Hop. Lumayan mas bro, size nya lumayan mas bro ya. 2 hari aku ini 2 hari aku pelajarin nggak mau makan ini tadi bawa cacing juga, tapi 2 hari ini aku hambur sama lumut ya. Jadi alhamdulillah hari ini mau makan, 2 hari ini nggak mau makan. Ya, daldil saya mangan mesti wetenge jandil. Wah, ini habis itu nanti aku praktekin juga ya, aku kasih demo tutorial bikin rica nila ya. Daldil saya mangan mesti utang indil. Bentar. Ini siang-siang bulan Ramadan ada orang jualan bakso, tapi mana orangnya ini? Jadi merinding juga gue. Jangan-jangan ini. Daldil semangan batang nyendil. Ayo. Kalau enggak pindah spot kita di belakang. Banyak itu nilainya, cuman sih belum mau makan 2 hari tak hambur lumut terus ini. Nah makanya lo masih begitu aja dia. Masih belum terlalu semangat dia makannya. Tapi lumayan lah, alhamdulillah naik sudah 6 ekor. Ukurannya lumayan, 5 jari mas bro. Kayaknya harus pindah spot kita.
Karakternya nilainya di sini masih belum, tidak tahu mungkin apakah di sini banyak makanan. Ini singa ini lumut yang makanan paling bagus untuk nilainya masih tidak terlalu mau makan, atau mungkin airnya kali ya. Naik 6 ekor aja yang 5 jari itu Mas Bro. Kita mau pindah spot Mas Bro ya, pindah spot aja kita. Kita cari target ikan, anaknya ikan nila habis ini. Ayo Mas Bro, coba tambahan 1 ekor Mas Bro. Ya. Lumayan dapat tambahan 1 ekor. Lumayan Mas Bro. Nah, lumayan. Lumayan lah. Ada 7 ekor. Size nya juga size nya rata-rata 5 jari.